Le tuni hun in Pathian in hun pha ei pe kit a, kochuamte hun haksa, hun buai um, kum bul kum thak i mat tung ah khan, January tarik 1 ah khan, zia tawhbang hun hin ei tunkhum in a ti, kinepna leh ngaituana le neilo a i um zing lai un, khawvel in a hun puakdok hun haksa zia tawhbang hi i tung tau a. Tuni hun in ngaituana tampi sukha le um intin, thagau lam hinkhua zawnkhâl lo le um hitin, hât lo le um hitin, i dinmun chiat, eimau chiat kihechian di hiu. Zia chu ahi zing lai in, tuni hun in nang khoi ah na um em, ahiloleh kei khoi ah ka um em, ti ngaituana tawh i dinmunteu, masang a lim leh kipâk ah i kikhopkhawm lai ua sermon hing tak tak, thagau lam an pha, hotute haw'n a genteu haw leh chanchinbu ah i simdokte haw khan, ziate haw ah kha kitodel mai chu a ngai ta ahi ti hi tu hun in i mipite het dingin ka vak gen nuam ahi. Zia tawhbang hun lemchâng hi hotute haw'n a hung guanggalna chung uah kipâk um i sa tak zet a. Tuni hun in kochuam mipite haw leh zia sermon ngaitute haw leh zia thuchah ngaithatute haw hin lungthim thak, kingaituana thak i neilo ahi chun, masang khawvel, i chiana diu khawvel, maban khawvel hi a nuam lam chung hilo ding ahi. A nuam lam chung hilo ding ahi phot phot hi. Ziakchun, van Pathian a kipat a kingak zawna, Thagau Thiangtho umpina, thuamna i chan lo uai chun, zia khawvel ah hin chu lungkiakna ding, launa ding, zia natna hi leng sâng ah launa ding tampi hung um beh nalai thei ahi. Zia chu he zing kawm in, thagau lam ah i panlâk dan, thagau lam ah i dinmunte haw kienchian thak zel in kal i suan uh kochuamte'n a poimaw ahi. Zia chu ahi zing lai in, tuni hun in mimal tinte haw'n i ngaitua ding ua dei um ka sak chu, inkuante haw rapture chu hung tung hen la hitaleh, thagau lam in zuan dial dial in i chia kim theina ding uh ti hi i kingaitua phat ding dei um ka sa hi. Tukum i thupi tawh le kituak in, zia chu ahi dungzui in, la insung sutup in, Isai bung 38na chun a ti, insung suktup in, van leh thuamte haw le poimaw hina chung in, thagau lam ah in i sutup chiat nau em? Zia ding chun, pa pen in le kei mawpuak ahi a ti ngai a, nu pen in le kei mawpuak ahi ti ngai a, chate'n le kei mawpuak ahi a ti a ngai ahi. Zia lak ah chu chan kei, inkuan a tel kei puai ti leh insung sutup theilo di ahi. Zia gual chun tuni hun in i kisuktup, thagau lam ah i kisuktupna dingin tuni hun in thagau lam in i zot hun hi ta hi. Ziakchun tuni hun a i thupi ding uh, hun chia tasa i chanchinbu muanna sia ka na zik, vaikuan in lam chia phat ahi tai ti hi thupi in ka mang nuam ahi. Vaikuan in lam chia phat ahi tai. Zia chu Luka bung 24, châng 29na kha sim hitin un. Zia ban ah chun a dangte haw gen thei dan dan in, Isai bung 1 châng 3, zia ban ah chun Hebrai bung 11 châng 13nate haw, Sam 23 châng 4nate haw, a ban ban in i gen thei dan dan in, zia Bible chângte haw i tawhsai san in, tuni hun in Pathian thu hing vak ngaitha leu hin ut um ka sa hi. Zia tawhbang hun haksa leh kikhopna le dei gual a um theilona na tuak hin, nang ah bangtin thagau lam hinkhua dawnhuna la pe em ti hi tuni hun a i kingaitua chiat ding ua poimaw leh dei um chu ahi. Khawvel ah sakhua tampi a um a, sakhua tampi um lak ah chun ei Khristiante hi thawkit kinepna nei chau hilo in, kinepna hing nei, kinepna thi hilo in, kinepna hing neite i hi ziak un tuni hun in i ngaituanau a i nei ding un dei um ka sa hi. Zia kinepna hing chu la nei tam nang? Zia kinepna hing chu la nei tam ti hi tuni hun in i kidong nuam ahi, i Bible châng i sim thâk ma. Zia kinepna hing chu la nei tam? Kinepna hing neilo na hi ai chun, tulai a natna hi leng i ti hawi le, la um ma ma chu i ding ahi. Lalpa, la thu thu hi hen, i ti thei phat leh, bang chu i chung ah hung tung ding hita le le, lauthawnna neilo i hi. A ziak chu i zotna ding mun i het chian ziakin, Pa Pathian kiang, Lal Jesu âng sung ah um ding ka hi tai ti i kihet chian ai chun, i zotna ding mun kha thâtda umlo ding ahi ti i het chian ai chun, zot kipâk tak in, thamuang tak in um thei di hi. Hilele, mun khat chu zuan hi ngal. Hilele, a tunna ding mun hechian lote haw chun lampi ah le thadah ngui ngui in a chia sek ua hi. Thadah ngui ngui in a chia sek ua hi. Bang ziakin thadah tak a chia sek ahiu em i ti ai chun, a zotna ding mun uh kha a hetchian lo ziak un. Hilele, nang gingtu leh kei gingtu, thagau lam ah pianthakna hoi tak neite â ding chun, van khawpi zuan ding ka hi ei ti mite'n a kihetchian phat uleh, zia van khawpi zot ding chu thadah lo ahi. Thanuam tak in a ngâk lah zaw bawn uh ahi ti hi i het ding dei um ka sa hi. Bible châng i lut masang in, zia ka gen beh nuam nalai a, zia chu ka thumapui tawpna le hintin. Ahile, tuni hun in gingtu hinkhua i palto zel lai hin, insung thu hita he, haksatna, buaina jat chuam chuam, ahiloleh zia government, India government in haksatna, zia buaina kitawhtua theilona, kikawmtuana le haksa ma ma ahi zing lai in, haksatna jat chuam chuam nêk leh châk ah le haksatna i tuak thei. Damlona le haksatna i tuak thei. Insung thu ah le haksatna i tuak thei. Zia chu ahi zing lai in, gingtute haw hin i thagau lam hinkhua ah hin mite'n i gim uh hi ei nâk di hileu bang gim i nam ding ua ti hi tuni hun ah i kihet, i kingaitua ding dei um ka sa hi. Kochuam hotute khelkhel i kiti puai. Kochuam upate, pastorte, evangelistte khelkhel i kiti diak puai. Kochuam ah mi hetphâk lo khat le i hi kha thei. Lawipate'n ei hokhâk lo le i kha thei. Hilele i hinkhua i thil tuak chu thagau lam ah na dei gual a kochuam ah va kila thei talo ahina, haksatna jat chuam chuam in ei chuam khum nalai. Hing le hing zo ta pua'ng ka, ti den di hi kai tai ti la kingaituana tampi, hun tampi la tuak di ka gingcha hi ai. Zia tawhbang hun chu tuni hun in haksatna tawpkhawk, kawkhuk thuk pen la tuak lai le, kei ngawn kei puai a tuak ti hi tuni hun a i het ding dei um ka sa hi. Zia haksatna tawpkhawk kei ngawn tuak puai kai ti chau kha het di hun hilo in, gingtu khat i hina jal a bang gim i nam em ti hi i het ding dei um ka sa hi. Zia chu missionary minthang ma ma Sadhu Sundar Singh chun, gingtute haw hi sandalwood thing tawh ei tekhin a, zia sandalwood thing chu a hah kisat phot leh a gimnamtui kha gamlapi a umte'n le a heu ahi. Zia chu, zia tawhbang gingtu chu hi a poimaw ahi ti a genna hi. Khawvel thu ah i liamna, insung thu ah i liamna, Mimal ei hetpi lo a, kuama ei hetpi lo a, thagau lam ah i liamna tampi um in a. Hilele, zia thing gual chun zia thing chu a ha kisat phot leh, thagau lam ah a gimnamtui kha mite het din, khawsungte het din, ahiloleh kochuamte het din a gim kha a zel suak a, a sat zawk sêm u leh a gim kha kikhaw a hat zawk dik gual in, gingtute le zia tawhbang hun haksa leh hun buai um leh, eima mimal haksatna hi ta hi, zia chu i tuak lai in i gimna hi a namtui zing ding ahi ti hi i het din dei um ka sa ahi. Le, thumapui le i gen sau ta a, Luka bung 24 châng 29na kha vak sim hitiu. Ti'n a na gen ahi. Himaleh, amau chun a tho ua, Ka kiang in um ta'n la, khua le a vai gei ta'n, ni le tum ding ahi ta hilam, a tiu a. Tichun, a kiang ua um dingin a hil a lût tai. I Bible châng simte i chan chiat a dingin Lalpa'n ei malsawmsak ta hen la, panpina ngen chomcha pauchapna vak nei ka. Lungsiatna kamau ei pui zingtu Lalpa ka Pathian, tuni hun in Lalpa, khawvel ah dan a ka gen gual kum bul ka kipat tung lai uh khan chu, zia tawhbang hun haksa leh kikawmtua theilona hin hun in ei dal in a le ti ngaituana le ka nei pua. Hilele, het masak le hilo hial in, zia tawhbang hun hin ei tunkhum zing lai in, kochuamte haw leh a umna mun tin ua thei dan dan a pan a lâkna jal un, chanchinpha nasepnate haw le a chi chuam chuam, khawl chi chuam chuam thilhitheina bangchan thu gen ding ka kisingsa ua. Zia thu kam khat kam ni na thu in ka gendok dingteu hi nangma'n kochuam mipi leh gentute leh mipi a ngaithate cheng cheng a dia thagau lam malsawmna, Lalpa, thagau lam in he nailote leh in lam zot theina hun pha ka neina lai ui ti, zia ngaitha, sermon ngaithatute haw cheng cheng hin a nei thei ngeina ding un, lungthim kihei theina pe theitu, ka ngaituanau thuk pen leh hechiantu chun Lalpa, lungthim tâk pente le sunêm theitu Pa Pathian, nangma'n tuni hun a ka thugen dingteu nangma'n ei matchâksak a, mipite haw, ngaithatute haw lungthim ah thu gen dingin na panpina ka ngen kit uh ahi. Keima gen dingtu Lalpa, na suak tin lo leh hat lo tak, Lalpa, taksa leh tasam tak ka hi. Nangma'n ei dinpi a, na Thagau Thiangtho a ei umpi a, ei pawl a, na thute ahina gual tak ah ka gen zaw theina dingin, hatna, thagau lam hatna, Lalpa na umpina poimaw in, zaw cheng chu dei in ka Lal leh Hukdampa, ka Lalpa Jesu Khrista min ka ngen ahi. Amen. Thupi a ka lût ma deu cha khat in ka lungthim a um vel vel, zia thugen ding a kisingsa ka kingaitua zing lai in, thumapui a hel ding hin a chung in ka vak gen hemil kha vak gen zot nalai ka tin. Ningkum, kum masa haw khan kochuam mipite a he le um hitin, a helo le um hitin, ngaithatute a he le um hitin, a helo le um hitin, tuni hun in bialte haw taksa hatlo kawm kawm in ka va fang a, a châng leh ka ngaituana hung lût chu zia hi ahi. Pulpit a ka din phat leh, tua ka sermon hi a tawpna pen ahi ta di aw, ti bang ka kingaituana ka nei sek ahi. Zia ka sermon hi ka sermon tawpna pen, Pathian in leisiat a a piang ding a ei siam ni a kipat a, zia ka sermon pen hi ka sermon tawpna ahi ta di aw, ti taksa hatlona, damlona ziakin, zia tawhbang ngaituana chu le ka lungthim in ka na nei kha hi. Lehlam khat lam ah chun thagau lam experience chuam chuam le Lalpa'n ei piak nop ziak le ei mawpuan a, Hilele hun haksa, hun buai um i tuak phat hileh, zia tawhbang hun chu i tuak phat hileh i kingaisiat ngawi ngawi ni a tam. Pastor khat hi leng le, ka sermon tawpna pen ahi ta di aw, va ngaitua tiam u. Tuni a na chutna mun kha, na chutna tawpna di pen hita hen la, na chiana mun kha na chiana di tawp di pen hen la, na kampau kha le a tawpna di pen kampau hitaleh, mite â dia malsawmna na ka hi theina di aw. Ka sermon piak hile, tuni hun a ka sermon tawpna hita di aw. In lam tung to kit leng, bial lam a um kha in lam tung to kit leng, bial lam hile ka zuan zona di aw ka ti châng bang tampi a um. Zia ka sermon tawpna chu mite'n bangtin ngaituana, thagau lam malsawmna a dong ding aw ti hi ka ngaituana'n ka ngaitua phat leh, ka sermon tawpna, tuni a i hun mat hi a tawpna di pen hitaleh, Pa kiang zotpi tâk ngaituana, Pa kiang zotpi tâk umna mun dik in ka um nam ti hi i kingaituana i nei din dei um ka sa hi. Saupi i gen nuam a, zia chan chun hun zo, ka thumapui ka vak sut zopna hintin, tuni hun in nitum kuan vaichih phat ahi tai, ti hi ka thupi ding ahi. Nitum kuan vaichih phat hita. Ni la tum ding hita, vai la chia hun hita. Hilele thagau lam in tung kim lo i umna lai u em ti hi, tuni hun a i kingaituanau, i mimal chiat u ngaithatute kingaituanau ah i nei din dei um ka sa hi. Zia tak ah hinle Jerusalem ah, Marka ziak ah chun nungzuite a kiti a, tak in khualzin pani Kleopate lawi upa chan Luka ziak ah hin a ti a. Jesu Khrista Rom sepaite'n a khetden zo ua, Rom sepaite'n a khetden zo ua khan, ka mite Israelte tandok ding a ka kinepsiat uh tawh, bangti ahi tam tia, a in lam ua Emau lam zuan a gualchan, Kleopate lawi upa chan thawmha tak a kile kit ahiu ti i mu thei ahi. Luka bung 24, châng 13 a kipat hi, 35 tiang hi a na sim chiat leu hin ut um ka sa hi. Zia in kichian tak in a gen ahi. Thawmhau tak in a kile uh ahi. Zia chun bangtidan ahi di aw, Israelte suak leh sal a umte haw, ei tandok ding sum leh pai a haksatna haw a kipat a, Rom sorkar vaihawmna nuai a kipat a ei tandok ding a ka kinepsiat uh tawh, ka Lalpau Messia chu tuni hun in a thang ni hun khan a khen den tau a, bangti ahi ta di aw, a hat ding a ka ginchâk uh tawh, bangti ahi ta di aw, thawmhau tak in, ti'n kile kit in Emau khaw lam, Jerusalem a kipat a mêl 7 vêl ding bep cha gamla kiti Bible chu. Tichun a kile ua, awlchan a ho gimlim ua, Lawipa, bangti ahi ta di, bangti a um di le hi tau em? I kineppi pau chu la a khen lum tau a, ti ding ahi. Ti ngei ngei ding ahiu. Ti ngei ngei ding ahiu. Bangti ahi ta, beidong a um ta ne ti hi ngei ngei ding ahiu. Zia lai chun a hetlo ding un Jesu Khrista khan a va ve a, thokit Jesu Khrista khan a va ve a, amau le halhuai in a kiheu ahi, a chawm lam a gen. Bible châng kha i sim suk ai chun, zia lampi a ei holimpi lai khan le halhuai in i kihe hilo a hem maw lawipa, a kiti tua ahi. Tuni hun in khoi mun a chia in, khoi mun a um in, khoi tak ah chun chule in, khoi tak ah chun milian milal in pang le inle, van thagau thiangtho thilpiak thamuanna i neilo ai chun thamuanna um diak lo ahi. Zia tak a lawichan panite, Israelte tandok ding a kinepsiat uh tawh Lal Jesu kha a khet den phat un, Emau lampi a khaw lam zuan uh khan thawmhau tak a va ve thâk gual in, nang le tuni hun in thawmhau, thagau lam ah le thawmhau, taksa le thawmhau la kisa mai thei. Hilele, Lalpa hung kan thanuam zing ahi. Lalpa'n hun ve tha zing ahi. Zia hi chu thagau lam hinkhua i kihet theilo a poimaw chu. A châng le i lawite bang i phone a, a châng leh kuate hem bang, doctorte haw, mithiam tak takte, psychologistte haw bang, mi gam changkâng a umte chun a lungthim uh dik theilo kha kipâkna dingin a va dong ua, hilele kipâkna tak, la phuaktu'n kipâkna tak lunggil a ka nei hi Jesu ei piak ahi. Lei kipâknate'n a teh gual lo van kipâkna ka chang tai. Zia tawhbang van kipâkna a nei tei tak dak diak lo ahi, psychologist va dongte haw chun le. Zia gual chun Jesu Khrista va naitute leh Jesu Khrista va vêltute chu lusei la phuaktu'n, chialtute a la nol ngailo Lal Jesu chun, tuni hun in nang le ken le zuan leng ei la lop lut nuam zing Pathian nei la hi, ti hi a thak tak a la kihet ding dei um ka sa hi. Ahileh tuni hun in nu leh pa kua tawhbang, mi cha mi nau lo kuan hung tung ta, vaikuan in lam chia phat hita, in lam tun hun le hita. Hilele, la cha pakhat hung tung lo um hen lai leh kua thamuang tak a in a um hi thei ding um lo ding ahi. Tuni hun in zia gual chun Jesu Khrista'n la hung kitna ding lam en in a hung thim zing ah, a hung ngâk zing ahi. Ziakchun tuni hun in ni tum, ni la tum ding hita, vai chia phat hita, hilele in tung theilo, khua le thim ding hita, in tung thei nai diak lo, thagau lam in tung lo ka tina hi. In tung thei nailo ka ti phat leh, thagau lam in tung thei lo, in tung thei nailo, a zot di van khawpi zuan thei nailo, zia lampi chu haw pan thei nailo ka ti nuamna hi. Tuni hun in zia tawhbang thagau lam in zuan thei nailote haw chun, tuni hun in lei ah kipâkna ding, lungmuanna ding hawl maleu le, khoi ma lei kipâknate'n a teh gual lo van kipâkna ka chang tai, a ti kha nei thei diak lo ding, chang thei diak lo ding ahiu ti hi tuni hun a i het ding dei um ka sa ahi. Ahileh tia chu Kleopate lawipa chan Jerusalem khua zuan a chia zing lai u chun, Jesu'n a hetlo ding un a va ve thai ti a he ua, amau le a na feel ua, a na hethei ngal u ahi. Hilele Jesu chu a mu pua. Lawipa, lampi ah i holim ah i chia lai khan, ei hung ve thâk lai khan i halhuai him hilo a hem maw? A kiti ua, a ti ua hi. Ahileh zia phet chun amau'n, Jerusalem khua hi nang ngawn chêng la hi a hem? Zia chanchin mak tak Jesu Khrista khawvel hukdampa ding a hungpa chu a khetden tâk thu in an he kha lo maw? ti'n thawmhau tak in dotna Jesu kha a bawl sawn uh ahi. Tia chu kiton a a chia zing lai u chun, tia chu kiton a a chia zing lai u chun, nisa chu tum dingin hung kisa ta, khua le mial ding a hung kisa ta. Zia phet chun Jesu'n a nung ua awl a zui zing ahi ti ahi. Emau khua a tun ding kuan u chun, Jesu chu hat deu in makhel dingin leh, Emau khua chia khial ding hileh, chia theng ding hileh kilawm tak in a hung a. Ziaphatchun, tua i Bible châng simna hin, himleh amau haw chun, amau chun a tho ua, Ka kiang un um ta'n la, khua le vai gei ta hilam. Ni le tum ding, khua le a vai gei ta hilam, a tiu ahi. Tuni hun in, dan a la phuaktu, la phuak i gen, chialtute nol ngailo Lal Jesu chu a chial ua, Kleopate lawipa chan in le a in ua a tun gual a, a tung a vaithum chu mal a zawl a, a phelsua a ne ua, zia zaw chun a mit uh sukvai piak in a um ua, Jesu chu a mang ta hi. Tuni hun in le, la chial phot a, la ngai phot a ahi chun, Jesu'n la chialna hun nol ngailo ding ahi, ti hi i het ding dei um ka sa hi. Khawvel hi i ngaitua ahi chun, ni tum kuan vai chia phat hita, thagau lam in zot hun tak zet chu ahi ta ahi ti hi a hedok theite â ding ah chun mi vangpha ahi. Zia he theilo, khoi tak gam, gam hem a zu mun sa mun noptâlna mun a kivai dak dakna lai, umna lai i hi khâk ai chun, mi lungsiat um ma ma hi ding ihi. Tulai hun umdante i la het uleh i mut lai thawhal a hun tak zet tai. Zan hi bei vang vang tai, khua vâk ding ei tai ti Bible châng in le na gen ahi. Ziakchun, vaikuan in lam chia phat hita, nisa la tum ding hita, ti ahi. Isai bung 1 châng 3na chun sabiltung, bawngchalte haw sabiltungte bawn a pu'n an piakna mun a het u, a ti ahi. Zia gual chun tuni hun in thagau lam ah ei chawm theitu Jesu Khrista, thagau lam ah lungmuanna, taksa leh thagau ah lungmuanna ei pe theitu Jesu lam bel hun tak zet chu ahi ti hi tuni hun a a thak tak a i het ding dei um ka sa hi. Ka mi Israelte hin a he theilo hi maw e, a na ti ahi. Isai bung 1 châng 3na chun, bawngchalte haw, sabiltungte haw'n a pu an piakna hi a. Tuni hun in na neu a kipat hung chawi liantu, hung sei leh chaktu leh na accidentna ding, na pukna ding hun vengtu kha Pa Pathian ahi ti na het phat leh, thagau lam in zotna châng hi ding na hi, amah lo in bangma hi theilo ding na hi, a ti ahi. Zia gual chun tuni hun in Sam 23 châng 2na chun, thil thina lui guam haw ma leng le, thil phalo him him lau pua'ng ka, nang ka kiang in na um ngal a. Vai chia phat hita, hilele Jesu chau in tun phat le hita, vai le chia hun ta, in tun phat le hita. Jesu thona châng he nailo na hi ai chun, tuni hun in la tho nuam diam unau? Zia chu na kingaitua ding a dei um ka sak chu ahi, tuni hun a i kichona chu ahi. Kum chia tasate a thagau lam ah pianthakna hoi tak le la na nei le him kha mai thei. Ahi tâk le le la kipâk um zaw sem, ziate khan kalbi sâng zaw sena di le kingaitua thei intin, zia chu ahilo leh tuni hun in i kingaituana i nei ding chu Lal Jesu chial thak hitiu. Lal Jesu'n ei umpi nuam ahi. Jesu'n ei umpi nâk leh lau ding a um puai. Nang ka kiang in na um ngal a, Sam 23 châng 4, thina lui guam, khawvel hi lui guam, haksatna, buaina, haw ma leng le thil phalo him him lau pua'ng ka, Jesu tawh i um khawm khawmna ka hi ai chun lau ding a um lo ahi, ti hi i mat chian diu in dei um ka sa hi. Ahile, tuni hun in Pa Pathian hepina jal in zia sermon hi ngaitha theina lai dingin Pathian in khawvel mi a lak a lak ah a thina lai lak ah ngaitha thei dingin na umna lai a, vaikuan in lam chia phat hita, Zia khawvel hi chu malzin, Hebrai bung 11 châng 13na chun, zia khawvel ah hin malzin leh khualzin mai i hi dan uh a gen a. Khualzin, malzin chu a chiana gam a dingin a kikhual pua a, a in mun det a, taksa thu a le a in mun a, a nêk ding, a châk ding, a tui thei thei, pate khualzinte'n hei tin, zia chu i pawkhawm nuam ahi. Zia gual chun malzin i hiu ti i kihet lo ai chun i ngaituana dik theilo ding ahi. Zia khawvel hi ka in mun det ding ahi ti la ngaitua lai chan chu dik theilo ding ahi, unau. Malzin chu a chiana gam a dingin a kikhual ngai pua a, a in lam a dingin a kikhual zaw hi. Tuni hun in le zia khawvel i khualzinnau chawmkhat sung i umna ding uh ahi. Haksatna i thuak haw le, Korinth thon 2 bung 4 châng 16na khan, chawmkâl khat mitphet kâl sung a ding bep ahi, a na ti ahi. Zia gual chun khualzin, malzin i hiu. Malzin ka hi ti i het zing ai chun, ni khat ni chu kei le ka chung ah thina hung tung intin, zia ni chuleh in lam zuan ding ka hi tai, ka kumtuang mun ding thagau lam in, vaikuan in lam zot tha hi ta, zuan, vaikuan zot tha hi ta, vaikuan in lam zot phat hun a, in lam zuan lo a gam lam zuan kua a um diam? Zia chu mingol ahilo leh um lo ding ahi. Tuni hun in, in lam zuan tai tiu, thagau lam in lam, in lam uh zuan tai tiu. Insungteu sutup hitin un. Insung suktup ding ka ti khan dan a ka gen gual khan, pa chau, nu chau in le maw a pua pua, chate'n le maw i pua ahi. Chate'n le maw a pua ahi. Kei mimal tin in mawpuakna ei ah Lalpa'n ei nga chiat ahi. Bawi, insung kikhopna nei hi ti aw. Lawite tawh kimutuana ding nei ti leng, insung kikhop kha nang a kimlo nei ta chu la. Zia gual chun tuni hun in Lal Jesu'n a hun ngaitua, Lal Jesu'n nang lungthim a châm zing kha nang kha na hi ti hi i het ding dei um ka sa hi. Zia chun a hetna nak a hemil lo a, hun cheng, dakkal, minute, second cheng ka ti puai, hemil lo a na um zel nak ahi ai chun, thagau lam ah hat kile chun le kito det li li sam ding ahi. Jesu'n ei umpi ahi. Jesu umna chu mun cheng cheng a nuam. Jesu umna chu mun cheng cheng a nuam. Jesu umlona taphot chu mun nuam umlo ahi ti tuni hun in i het ding dei um ka sa ahi. Ziakchun Lal David in, thina lui guam haw maleng le thil phalo mawng mawng lau pua'ng ka, nang ka kiang in la um ngal a. Lalpa i kiang a um ahi ti i hetna kai chun, i chung ah bang gual hung tung ding um leh le lau lo ding ihi. Ziakchun tuni hun in kua hitaleu hin, zia sermon ngaithatute cheng cheng in thagau lam in zuan pan tai tiu. Lalpa'n damna a hun piak, ama lalgam kêkletna ding hilo a, la hun man tamtak na piakte haw kha pam maisan la tuni hun in, Lalpa, ka hi thei tawk chu nangma hun bêl ding ka hi tin, thagau lam in zuan tai tiu. Vaikuan in lam zot phat chu ahi tak zet ta hi. Khua hung thim ding ahi tai. Zia phat chuleh chiaksa ding ahi. Khua hung thim ding ahi tai. Thumapui ah ka gen gual khan, i masang uh khawvel hi chu a nuam lam hilo in, a nuamlo lam deu deu masawm ahi. Technology chuam chuam hung suak thak hen la, van matchâk chuam chuam hung suak thak hen la, bailam tak a thil hi theina thei zat chuam chuam hung suak thak hen la, matchâk pha pha hung suakdok thak leh le, a nopna ding puai, thagau lam in zuan khawm dil dil tai tiu. Zia tak ah chun i suapi, i ngai, i u, i nu, i pa, chia masate'n ei na ngâk uhi. Zia tak ah chun thagau a pianthakna neite chun I suapi u i nau thagau ah na chia masate in ngâkla tak in ei na thil zaw ahi. Zia khawvel, zia khawvel hi amau vangam a umte â ding ah chun, zia khawvel hi hung nung thil kit leu le ngai ta him him lo ding ahiu. A tam zaw pen chu seppite, pastor chanpi zat chuam chuamte'n le, tampi kochuam hotute'n le i gen thei. Hilele, van khawpi a chia masa, hukdam chang tate chun zia khawvel hi chu nusia in ngai kit him him talo ding ahiu. Ziakchun, zia van khawpi zuan chun kiton hitiu. Zia van khawpi in lam zuan chun chia hitiu. Vaikuan in lam zot phat chu hi tak zet ta hi. Inkuan kim in i chianau em ti hi ki en thak leu hin ut um i sa hi. Zia lam ah chun a nop zing zing, ahiloleh kipâk zing zing hinkhua chu va mang hitin un va tuak hitiu le ka ti diak puai. Hilele, zia hun chu lele, haksatna buaina tawpkhawk i tuak hun chu lele, Lal Jesu'n ei la panpi ding ahi. Lal Jesu'n ei la thamuan ding ahi ti hi tuni hun in i het ding dei um ka sa hi. Nang haksatna, kei haksatna chu kuama'n ei hetpi lo mai thei. A bang chu hi ziang ta lele, Jesu'n a hung hetpi ahi. Jesu'n a hung hetpi ahi ti hi tuni hun in a hun tawk ahi. Gualte'n ei nusia maleu le, aw Lalpa, nang in ei hawk in. Gualte'n ei nusia zo maleu le, aw Lalpa, nangma'n ei hawk in, ti la sa thei dingin tuni hun in unaute haw i kichial u ahi. Ahile, tuni hun in zia khawvel hun haksa leh buai um tak kichin tuak kâl ahi. A poimaw pen chu insung suktup leh la thagau lam dinmun kisuktup kha nang â dia a poimaw pen pen ahi ti hi hemil puai tiu. Thagau lam ah van khawpi inkuan kim a zuan theilonate le Lalpa'n hun chawmcha sung kingaituana ding ei pe nalai ahi. Zia sâng ah huaisia zaw thil hile hung tung nalai ding ahi. Gen seng puai tin. Ziaziakchun tuni hun in sabiltungte, bawngchalte haw bawn a puan piakna he a, ka mi Israelte'n a helo ahi ui ti lak a, a helo him u ahi ti lak a i pang nalai ding la hem? Kingaitua in. Tua ka aw neisun, tha ei pia, nang aw neisun leh tha hung pia, na sêm zo ding a tha hung pia kha le, vanpa Pathian ei ve ti tuni hun in mawlcha hile leh i het thak ding un dei um ka sa hi. Ahile, tuni hun in Jesu Khrista a hung piang a, a thi a, chan a khan kichai hileh, i ginnau haw hi khawvel a kithepna huaise pen leh kibumna huaise pen hi ding ahi. Hilele zia tiang chau ah chun a tawp pua. Lal Jesu a hung piang a, cross lêk ah a thi a, a tho kit hi, ti ei chu. Zia chu ahi gingtute gâlzawna. Zia chu ahi ve gingtute gâlzawna. Dan ni tak leh nang le Jesu Khrista Lal leh Hukdampa ding a la pom ahina kai chun tho kit ding ei ve. Zotu thiamchang a tho kit ding ahi. Gâlzo tak a tho kit ding la hi ti hi kinêm la lo hial in, i umna mun chiat uah i pan theina lampiu zat chuam chuam um in a. Zia chu ahi tuni hun ah a poimaw chu. Ziakchun, tuni hun in buaina men lo khop leu hinle, government pa thu a i um lo theilo ding uh. Khop kileu hinle government pa thu a i um theilo ding un, hun bichil in ei tunkhum, kikhâkkhumna hun in ei tunkhum ahi tâkna dungzui ah, tuni hun in i thupi kha ngaitua zing hitin, ni tum kuan vaichia phat hi ta. Thawmhau le la kisa ahi mai thei, genthei la kisa le hi mai thei. Hilele Lal Jesu'n hun umpi nuam zing ahi. Thagau lam in zuan ding a la kisakna ka hi chun, ni tum ding hita, vaichia phat hita. In tung, in lam zotna châng hi nailo na hi ai le chu, a hun neitu lungkham ding ahi. Taksa dan a le thingtângpa i hi chiat a, i pian i seiletna chun, lo tawh lam ah va chia vak ka, vaichia hun in i chapapa khat in meithal chawi hen la, a hung tun ding hun tiang in hung tung tak hileh lungkham a nu leh pate chu kua hem a i phiat hiat theilo ding ahi. Nuam tak a kua hem nu leh pate i mu ding. Zia gual chun tuni hun in nang na hung kile kitna ding kha banzak in Lal Jesu Khrista'n a hun ngâk zing a. Ni tum ding ei ta ve, khua thim ding hita. Hung kile kit in tin Lalpa'n hun pha a hun piak lei maw di. Zia sermon hi ngaitha malam theina lai ah, het theina neina lai na hi. Tuni hun in, ahinla, la lo chal teitei a, bangsa lo tak a na koi ai chun, tuni hun leh sermon dang dang na ngaithâkte khan le, van khawpi a vaihawmna tawpna um phat leh, zia Pathian thu la ngaithâkte khan thiammaw hun, thiamlo hun chansak ding ahi ti la hetmil lo ding dei um ka sa hi. Ziakchun, ni tum ding hita, vaichia phat hun hita. In tung nailo, thagau lam in tung nailo te'n Lal Jesu bêl i tiu. Zia chu mun bit zaw. Lal Jesu'n mun bit zaw ah ei tun ngei ding ahi. Lal Jesu'n mun bit zaw ah ei tun ngei ding ahi. Lauthawng puai tiu, lauthawng puai tiu. Van khawpi zuan in, in lam zuan in chi i tiu. Zia khawvel hi i malzinnau, Hebrai bung 11 châng 13na chun, i khualzinnau, i malzinna gam uh hi van khawpi lam zuan in, in lam kile kit i tiu. I thugendok a dik um sunte haw i chan chiat a dingin Lalpa'n ei malsawmsak ta hen la. Zia chan chu ka gen thei hileh pha e, ka kipâk hi.